Lo dimenge 5 de febrièr de 2012, èra l'aflat dau Conseu de l'escrich mistralenc que s'èron recampats dins la sala Carle Trenet a Selon de Crau, tot aqueli qu'escrivon en lenga nòstra. Una jornada que la tòca èra de mostrar lo vieu de la lenga que sau metre en lume la literatura classica autant ben coma la pròsa modèrna. Una escomesa bessai, mai de tot segur una bòna idèia. Ah ben, l'idèia es venguda que, fin finala, fasèm pas pron saupre que i a d'escrivans qu'escrivon totjorn en lenga provençala, e èra l'escasença de lo faire. Avèm dit, anem recampar tot lo monde. Adonc, maugrat li rotas resquiosas, la freg e lo marrit temps, èron nombrós, aperaquí una cinquantena d'autors, qu'an fach ben veire que l'escritura provençala es pas quauquarren d'a passat temps. E lo Felibritge, respectuós de toti li biais de dire o d'escriure, aviá convidat lis escrivans de Provença, dis Aups au Vidorle. Ben, segur, avèm assajat de convidar tot lo monde, c'est-à-dire tot aqueli qu'escrivon en lenga nòstra, ne siam pas luènh d'un centenau. Ben, de segur, pecaire, n'i a fòrça que son pas joines e que podián pas venir, mai siam arribats, a fin finala, a faire venir 51 escrivans qu'escrivon nòstra lenga sus lo terraire de Provença. Alors, es quand même una bèla reüssida, e pièi es pròva que la lenga es encara ben viventa e que se legís e que fau continuar a la parar. Èra lo capolièr Jacques Mouttet que durbiá la sesilha. En seguida d'aquò, lo majorau Andrieu Gabrieu presentava de reng li diferents centres de ressorsas documentari monte que siegue, avant que Bernard Giely balhe quauquis esclargiments a l'entorn dau Conseu de l'escrich mistralenc que fa una òbra espectaclosa despièi d'annadas, mé la modernizacion dau Tresòr dau Felibritge. Anem presentar exactament tot çò que pòrta sus l'escrich, es a dire coma aquò de matin, la bibliotèca de Boulène, lo centre de documentacion es estada presentada, lo Pen Club, l'associacion que representa totes les escrivans de lenga d'òc èra aquí. Avèm agut lo Centre Internacional de l'Escrich en Lenga d'Òc que numeriza toti les escrits en lenga d'òc desempièi les trobadors en jusqu'ara sus Internet, que li bandís sus Internet. Avèm agut lo Centre de l'Oralitat en Lenga d'Òc que, eu, es cargat de recampar tot çò que se fai au nivèu dau son, de l'audiovisuau. E pièi après avèm agut lo Conseu de l'escrich mistralenc que, eu, es cargat de metre a jorn lo Tresòr dau Felibritge, es a dire que desempièi 1886, lo Tresòr, lo diccionari de Frederic Mistral es pas estat mes a jorn. E siam aquí un vintenau de personas que toti li setmanas s'acampan au sèti dau Felibritge per metre a jorn aqueu diccionari. Un gròs prètzfach. Ansin, èra possible per lo monde de faire signar si libres e dins lo meme temps de discutir emé lis autors, qu'aquò, lo fau ben dire, es pas que que siegue. Jean-Luc Gag, grand laureat di Jòcs Floraus centenari dau Felibritge de 2011, èra present e acompanhat de la genta reina Angélique Marcet. Dins lo tantòst, lo grop Mauresca Fracàs Dub, trobaire di temps modèrnes, vengut de Montpelhièr, an fach sonar la lenga sus de musica electronica, ce que posquèt pas empachar lo monde de dançar la farandòla. Un pauc de saucissa e de bon cambajon, de tombes de Losèra amé sos artisons, un traucàs dins la platana, rostir lo galhon, gràcia a la merguez. de freg que serà bon. Fin finala, una jornada de requista qu'a agut la demostrança que se pòu faire l'unitat dins la diversitat dins una ondada calorenta e un environament frairenau. Alòr, rendètz-vos l'an venent! Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin, e anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin, anam manjar au barri, anam manjar aicí, anam manjar au barri, puèi après beure un vin, anam manjar au barri, anam manjar aicí, anam manjar au barri, puèi après beure un vin, es repai de bar. Intergénérationnel, tu le sais, pas pareil.